Ахь вийцина Аслан гайта суна, мичахь ву? Иза хьуьйла ву-кх и меттахь. И ву-кх и Аслан, цунна тоха ахь суна тоьхна болу мийра, хьо иштта боьрша стаг валахь. Дика ду тӀаккха. Хьало хӀара книга. ВахӀара со тӀаккха. Хьо хьеравелла, цо мийра беттар боху. Мичахь ю сигеркаш? Суна ца хаьа, со сигерка гӀуш ма вац. Суна хьожа хӀунда йогӀу? Йо, Чаборз, хьо верза? Гучара яла, стаг йоцу. Стаг вац, тов? Ва? А вуй да? Ва? А, хӀей. Цо аьлларг хезирий шуна? ХӀун элира цо? Боьрша хӀума жа а яц ма боху цо. Пичча юьтуш лелаш ву-кх, моттар ма ду, хӀара цхьа онда пачка ю. Суна дукха ма гина хӀара санна берш, цхьа онда стаг волуш санна ша кху дӀахӀоьттина суна. Ма ала, и тӀехьа ву. Дола дан деза бетан. Хьайн ден делхьа боьрша ю, хьало пять. Хьажа хьайн ха тӀе, гучара вала. Хьо-м чӀогӀа забаре ма ву, брат, цхьаьнгге дӀа ма дийцалахь, соьгахь йогӀу сигеркаш. Хьажахь, хьоьгахь хилла-кх уьш. ДӀахеца со. ДӀахеца бах ас. Ахь хӀун хилла бах? Ӏали, ма ала хьо эцна шича ву. Со эцна шича а ву хьуна, мунда хьо ма яра. Ас бетан дола де ца элира шуьга? Брат, цхьа хӀума ала мегар дарий? Алал. Сигеркаш карийрий хьан? Ца карийра. Ахьа хӀун до цара? Хьуьллачунна етта а еттий. Ахьа хьаяха? Суна хьоьгахь ю моьттура иза. Соьгахь яц хьуна уьш. ПаргӀат хила. Дика ду тӀаккха. Так, кӀентий, ас шу кхуза хьагулдан бахьана хӀун ду хаьий шуна? И аша лоькхуш йолу эшарш ю, и гӀазкхий, уьш бале евлла суна. ДӀаваха-ваханчу меттехь уьш ю бен аша лоькхуьйтуш яц, цундела ас и дискаш дӀакхуьйсуш ду шуна, и гӀазкхий эшарш тӀехь ю. ХӀинцачул тӀаьхьа суна нохчийн эшар бен локхуьйтуш ма хазийталаш. И гӀазкхий эшарш бале а евлла Ӏаш ву со кхузахь. Кхин хьаьнга ду олу, кхин ма яц тхоьгахь эшарш? Муха яц? Ахь дац цхьа нормально хаза диск? Дера дохьур ду. ХӀинцачул тӀаьхьа эцу дукхаваха Тунтаевн эшарш бен ладугӀур дац аша. ХӀай сан жима лулахо бохуш ю кхин эшар. Хьалатехьа, Бек. ХӀай сан жима лулахо, йижа йой хьо буьйсанна, тесира шу седарчех, дага юьйлуш еха хьо. Ой, дукхаваха Тунтаевн эшар яц иза. Дера ю. Дера ду дӀае.